Meidingu Pamheiba na Kristabta lising amaga satret supna mapangi Thawan thagi kunhumdoini panba yumsa kaisa numitta masagi chahi tara mapan changlakpada phambal tongduna kanglei pakki ningthau oiki Meidingu Pamheiba naha oirabasu matik mathauna leiba ningthauni ningthau hek oibaga hiangai thadagi lantaduna loi chanbagi thabak paikhatpa horame hiangai thagi marini panba leibak pokpa numitta ahlup panagi lanchinglen hobam akong selungbana luchingduna khulai da lantarame lan ngamduna lan pha kun pharakhi khulai ge lan loiraba matungda mapai bungo charai rongba leikhidabagi lupung tholame maiteina shiraga phumbagi poloiba si Pamheiba ningthauna ramandi laining laudringai mamang phauba pangthoklame Kristabta lising amaga satruk taragi langban thada ahlup panagi selungba hobam cha akong na lanchinglen oiduna oklu da lantaba chalame oklu gi la loiraba matungda mera thada naharup panagi laurembam selungbana luchingduna nahalup panagi lanmi puduna nungkhan masen da lantaki lan ngamduna lan pha tara taruk pharakhi nungkhan masen gi lan matungda Meidingu Pamheibana wakching thada leisang khong wangoi da chatuna laiwa haibagi laimang da nung khilame Meidingu Pamheibagi sana haktak phauba nung khinbagi chatnabi asi leiri Kristabta lising amaga satruk taramathoi thawan thagi thanin irai numitta ibema arambam chanu tabung lanthabina Mazai bungo samjai poi Kristabta lising amaga satret tarani thoigi ingen thagi kunipani panba nongmai jing numitta ahlup panagi selungba hangbam cha kong na luchingduna tok pachingi khunda lantarame lanaduda tok pa khunbu mai thadoktuna mang takhalame loinana lan phayam na pharakhi tok pa khunbu lan ngamduna halakpada nongphau khunau amasung thonamba khun anina lautuna raga lambida lona lalumduna leiramkhi makoina khanghodana Meitei lanmi singi mathakta lanta silaklame Meitei lanmi shu makoina sumna lalumduna leiramgani khalludabana aphing aphai oina lan thengnarame khanghodana lanta silakpa sida Meitei lanmi yamna sikhi loinana asoka pan kaya yaurame lanpham masida ahallupki singkham kyamba haudoijam khomba loitongbam chawba angamba hum yauna Meitei lanmi taramapan sihokhi Meidingu Pamheibana angamba luchingba ahumbo thayang len chanduna leipakki awangba thakta ikai khumnaba uttuna poloirame lan aduda sikhiba lanmi tarataruk aduna Meidingu Pamheibana tawpham thokpa poloibagi mathau mangam pangthoklame phambal lana se ningthauna phambal tonglaba matungda lam amada lantaba natraga sa tanba se haukiba Meidingu singna tongnarakhi ningthau aduna phambal tonglaba matungda akhannaba lan natraga sa tanduna ningthau adugi matik mayai uthokpa amane lan ngamduna pharakpa ningthau adugi maming natraga khungang natraga lam sa tanduna pharakpa sa usek adugi maming lauduna ningthaugi maming amuk hongduna thonba si chanarakhi Meidingu Pamheibana phambal lan Kristabta lising amaga satret tarahumdoi sajibu thagi kuntarukni panba irai numitta Meidingu masamakna lanchingduna khamai kairomda leiba sasung khunda lantarame lantaba du hida chalame sasung khunbu koisinduna thamlaga khungi panthong thudeklaga lanta sinduna akan malan soknarame hakthengna mayokna balan phamda Pamheiba ningthauna sasung khungi ningthau senkup lenbo mangakaktuna halame Meidinguna senkup lenbo hatuna lan ngamlabasu tanna halakpa tawramde sachungda khundaduna yarektuna makha taba lan gilalong yengduna leirame sasung khungi leimabina mapuroibabu mihat thina hatkibagi laman khomnaba ahing aduda thaurang tawrame sasung khungi leimabina mapuroibagi mangsat tanaba maupwa khongkan lakon phai gi khulakpa ompu lausen khum chat kadabagi laktuna
sachungda khulanduna leiriba yembilong makhoi ahumbu Meidingu Pamheibagi mathakta lantabada mateng pangbiu haijarame makhoi ahumna yaduna leima bina luchingduna aki akhang leitana ahing adumaktada Meidingu Pamheibagi mathakta lantarakhe ahinggi lan thengnaba aduda luchingba oiriba khongkan ompu amasung yembilongbu phaduna halame Meidingu Pamheibana sachung lana singambadagi phambalan mingthol minghun tambadi lairen Meidingu hemba urang pok ta thodangba lausen atonba yumak ta tensingba sachung amba huyen semkuplen phaba haina kaurame sachung gelan loiduna Meidingu sana konungda halakhe sachung gilan gi maramda puya lairik ama irame sachung gilan gi maramda iba puyani haiduna sachung amba tholame sachung gilal loiraba matung numit khuni leiraga kalen gi tarani pani panba irai numitta manawai bungo loyumba sikhi mera thada achouba isingi chau thoktuna phau thumjin khiduna manglame kommaduda phau cheng watpadagi awaba mayok nerame Meidinguna changan kaida chatuna kaidagi phau khaidoktuna laibaki awana taraba miyambo sanathongi nungda phamduna asonana leita laira kibikta phau yenbiduna leibaki awabada mateng pirame leibaki phibam phagalakpa amasung manawi bungo loyumba sibagi mathau mangam pangthokpa loibadagi lan tawduna loi chanbagi thabak amuk paikhatpa horame Kristapta lising amaga satret tara marigi hiangai thada salam apangna luchingba lanmi thaduna karong nongpokta lanta halame lan ngamduna lan phama pharakhe aduga ahlu panagi selongba hobam akongna luchingduna mahouda lan tarame mahobu maithi ba piduna lan pha kunga manga pharakhe chahi asigi loirakpa lamta thada nauroiba mungyang bana luchingduna supongda lan tarame Kristapta lising amaga satret tara mangagi langban thagi kunhumdoini panba thangja numittagi Meidingu Pamheibana leibaki huran chinthi khana chainaba wathok lanthokki wayan thoda ningthau masamakna tawrambadu leibaki angam mathau singda pangal pithoktuna wayan thodagi thobu tawba hawhalame numit asimaktada laifam sanglen amasung khabam sanglenbo laifam loisang amasung khabam loisang haina onkhattuna hena pakthok chauthok handuna lengak londa khudong chaba oyalle loisang onkhatpaga loinana laifam loisangi sanglakpabu sapam laba haplame aduga khabam loisangi sanglakpana tonbam chana chau haplame Meidingu Pamheibana bamon hanjababu takhenda laibar tharuba Kristapta lising amaga satret tara taruki sajibu nong mapanba numitta thonglakhi hongtu khunna langjarakpadagi thawan thada ahlu panagi selongba hawam akongna hongtuda lantarame maduda lanfa tara faduna purakhe adubu hongtubu mapung phana namthabadi ngamlamde hawam akongna halaklaba matungda hongtuna amuk irang horaklame selongba hawam akong amasung ngangbam kairungba lamloi anina luchingduna thawan thada amuk hanna hongtuda lantaba chalame karong tomchingda khuntaba makhoi phulopna hongtu khunga amatta oiduna Meitei lanmiga akan malan soknarame Meitei na lan ngamduna karong tomchindagi lan pha marifu manga pharakhe atai lemhoba thawai hingnaba chen khiba singbu tanaduna karong chingmina hana khuntaramba khunmanda lolamba atai kungani pana masu thiduna pharaklame aphaba lan pha singbu tathi ta oina tawramde makhoibu amuk khunta halamlaga halakhe sahi asigi wakching thagi tarani panba yumsa kaisa numitta awa ningthau tongdoi chekong leimaba tanen ganuina mahaki laibar nandarana na lusingduna samjok lusingba taruk yauna atai awa chamaga yangkhai taruk kaloinana ningthiraba haijingpot kaya puraktuna leima haijaba tharakpa thunglakhi Meidingu Pamheibana mabai bungo sarai rongbana thuplamdaida machan ibema chakpa makhau ngambibo awaning thauna leimarendagi lauthaduna achamba luhongdana lobi leima marakta lahen khiba
Meitei Giloi Lam Kungang Taret Pu Handokani Hairaga Handok Tabagi Laman Kumnaba Sinaramba Numitha Sahi Kaya Chang Nangairakli Meidingu Pamheiba Sahi Kaya Dagi Laman Kumnaba Ngairakpa Kudong Chaba Adu Manghandana Yamna Harau Tayamna Awa Laibar Singbu Oglami Meidingu Pamheiba Awa Ningthou Chekong Laimabada Laima Thajaba Yare Hairami Olakpa Ningtham Tha Changakpa Poinu Thada Yu Amasung Ningthi Turen Anigi Itinpham Phongda Hilan Phamda Chinglai Laima Kacheng Anbibu Khusinasi Okpala U Hairami Awa Laibar Singna Meidingu Mamom Thajaba Yare Haibadagi Harau Harau Maribak Tahan Kirami Awa Laibar Nandarana Awa Ningthou Tanin Ganui Gi Maphamda Pamheiba Ningthouna Mamom Thajaba Yabagi Pau Pumba Tamjarami Awa Ningthouna Meitei Laima Oknabagi Achouba Thaurang Tawduna Sem Saduna Leikhi Awa Laibar na Hankraba Matungda Meidingu Pamheibana Kanglada Phamduna Leipaki Angam Mathau Phamnaiba Singa Awa Leipak Talantana Bawa Khanarami Awa Ningthouna Isan Nibe Mabu Leimaren Phamdagi Lauthokpa Meitei Giloi Lam Kungang Taret Pu Handokani Hairaga Handokhtaba Asi Leipak Asibu Sittabani Leipaki Ningthoubu Sittabani Matik Chaba Laman Kumge Ningle Awana Usittana Mithadana Taurakpa Asi Tuminna Leishinba Tarabadi Makoina Leipak Asibu Karisu Leitana Thina Taurabasu Paukhumba Ngamdaba Purupni Laukigani Maram Maduna Awagi Mathakta Laman Kumge Leple Haina Leipaki Angam Mathau Phamnaiba Singda Hairami Leibak Pumna Maksu Awagi Mathakta Laman Kumba Amatta Oina Yanaduna Warep Narami Awagi Mathakta Laman Kumnaba Walep Naba Matung Kristapta Lishinga Magasatret Tara Taretki Fairen Thagi Kunhumdoini Panba Irai Numitta Santidas Gosaina Mahaki Setsya Bhagavan Das Amasung Narayan Das Anigeloinana Srihat Narsing Kiladagi Tholaktuna Thunglaki Mahaki Haising Bawangang Lisat Sajat Amadi Wakal Marau Singna Pamheiba Ningthougi Pukning Sumhattuna Kudum Chansin Kirami Awagi Mathakta Matik Okpalaman Kumnaba Warep Naduna Lairingaida Awagi Luchingba Laponna Samjok Ningthougi Machanupa Lakham Tonda Insinduna Kristapta Lishinga Magasatret Tara Taretki Inga Thada Kondongda Lantaduna Kun Mai Tharami Aduda Sunatana Mangsada Lantaraktuna Kun Mai Tharaga Hiroi Kangpot Khom Kirami Mamangai Digi Yeknabo Oiduna Lairaklaba Samjoki Panga Singna Mangsa Amasung Kondongda Lantaraktuna Mai Thaduna Kun Ot Naibagi Pau Kunja Singna Chelaktuna Meidingu Pamheibada Pau Tamlaki Awabu Laman Kumba Sigi Mathakta Samjok Pusu Mapan Mara Pukna Manghange Haina Meidinguna Lep Kirami Samjokna Salakli Valisat Asida Meidingu Pamheibana Leipaki Angam Mathau Pumbaga Samjok Amari Samjoki Akoibada Laiba Lam Henba Yaknaba Pumnamak Maru Pangna Manghannaba Kanglada Wasaklami Wasaknaba Du Tabakoina Pangthoktuna Lantanaba Meidinguna Langilalong Silami Laipam Panagi Luchingba Pukhanba Satpam Sa Kiamba Nangna Samjoki Kharom da Laiba Hundung Tangkhun Singi Lan Chenpham da Laiba Nanda Khungi Thongjau bu Ngakadabani Lanpham da Namai Leigano Laipam Panagi Nakpak Khanba Achuiba Sanglel Lakpa Saroi Khaibam Cha Apong Nangna Haktheng Nana Meidingu Aibu Ngak Senduna Leigadabani Khabam Panagi Luchingba Achanba Thiam Cha Maiba Pukchau Nangna Samjoki Nongpok Lomdagi Changlau Aduga Ango Chingi Chingkhong da Leiba Thumkhonggi Ising Maya Nakna Laktuna Samjok Tengol Thugairo Khabam Panagi Samloibam Cha Wakching Nangna Meidingu Ningthoubu Ngak Sena Layo Matang Chana Yengduna Ngak Senba Amatta Soigano Sajik Kauba Thawan Misakna Magi Matam Soihandabagum Langi Lalong Amatta Soihangano Ahlup Panagi Luchingba Selungba Hawam Cha Akong Nangdi Samjoki Nongpok Thonggi Chingkhai da Leiba Maklang Kambi Ching Manakta Chatuna Maklang Turen Marin Inna Samjoki Tengol Chathok Handana Koisinduna Thamo Ahlup Panagi Wangol Kairung Hanba Ngangbam Cha Lamloisho
Meidingu ngak senbada thodang launa saruk yagadabani naharup panagi sanglen lakpa sanam cha hongloi nangna naharup panagi lanmi tengol puduna kharomda chenglo saman uyam pok manakta chatuna langjagi chakta pham khuman singi manak takna chatuna samjok thonglen ngaktuna samjok lanmi singbo mapan thokhandana ngak senduna thamu wangol kairung hanba thangjam cha kapong nangna naharup panagi lanmi tengol pangal nongmai ka pasing amadi ten ka pahiba irom rupak chatuna phongna hithang phamda awagalan soknaru taibang khaiba laining thau sana mahi amadi magi taloi shakpi manai nubi mari sinfuron tangkhombi wangam chanu tonu mai khubi tanthong ahong ba chanu chawbi tebura amasung thaunau jam chanu hongbi ga phongda lanta ba chatkadabane awa kabo leibak yauraga hikong jomba sengoi rak pakau ba hi adu mafam adugi hithang phamdagi chingthoktuna chingi lok amadi turen ising achen bada hi aduna thong saduna lanmi tengol lanthok halu phongda hithang pham yauraba matamda pajai be ma okna ba thaurang tawduna ngairam liba awa singi mafamda mabuk pe na ba honaduna Meidingu gi mapung oiba lanmi tengol yaurak tri phawba ngaiduna leiramu Meidingu na mapung oiba lanmi tengol laktuna tamlaure lining thau hanba amasung panthoibi uyok ku konda lanban sarage mafam maduda mai hoduna atiada maikhu karakpa uraba amasung nongmai top kapagi makhon tarabadi Meidingu gi mapung oiba lanmi yaurakle khango loinana lantana ba thaurang pumnamak paikhat kadabani Meidingu Pamheibana lalong sindok paloiraduna magi piriba thodang adu pangthoknaba langi sem saduna poinu tha yorak pangaiduna leirami langi thaurang tawduna awada lantana bagi matam ngairingai chairak Kristabta 1938 ki mera thagi thachinda Guru Gopal Das ki mafamda Meidinguna luchingduna leipak ki miyam nimandi lainingda laiming lorame nimandi laiming lobaga loinana Meidingu charai rongbagi guru Bamol Rai Banamali Acharya gi masanupa Gangadhar dagi Sakhya lainingda laiming lorame